Аш хӀара Мадинас яьккхина Лада Приора ю, вайн махка 2019 год, выпуск 2010 год ю боху. Седьмой. Восьмой ю боху цара. Восьмой ю аьлла, алли? Ала, ялам, седьмой яла перепутать динера. ХӀа, путать. В надежде, что новая машина, но это лохотрон. Ерриг яхкелла, бух бахбелла ду, долу хӀума дахкаделла ду. Кхин тӀе подарочный 500 тума дала деза, бо вахчун кӀант вича санна, хӀумаш юхкуш Россия, призер 500 тумаш, са бӀаьргадайна дац сару. Чуьра яхкелла ю, къахьа де ду, призерш ду. Бух бахбелла ду, хӀара, нах легаш лелаш бу, нах легаш лелаш нах бу. ХӀара новогодний подарок ю, шайга яхкелла ю. Новогодний подарок хьажал, яла езачу хьаяла еза, юрта а яьхна лучул. Шен яла езачу приз яьккхинчу хьан ца ло? Шалажа хьаэцна. Шалажа эцар, гур йолу дела ца делла. Яхкелла ю ша йолча. О, чохь хӀинца муха до Ӏуьрг суна? Хи чохь, салон чу хи до. ХӀокху чу хи тохчи, салон чу арадолу хи. ХӀара. Иштта подарок йина новогодний, яхкелла ю, кхузара а яц. Колонкаш дӀаяьхна ю, магнитофон дӀаяьккхина ю. Капот дӀакъовлуш яц, хӀара нах лебаш. Нах лебаш, дӀа а хӀиттина. Лаьтташ ду хӀара адамаш, гуш ю шуна, яхкелла приз ю шуна, ян ю. ХӀара хилам кхин хилланиг хир ю церан выставить йина, ну, далахь кхиниг тӀе. Кхиниг ю аьлла цуьнга, яла кхиниг. Иза вуьшта минетта саг тӀекхача, 137-й регионе адам хьакхаччалц. 134-й регион. Четвёртый ю. 134-й регионе адам хьакхаччалц лаьттина. Цунна вожа дӀаюьйхкина, цунна метта хӀара хьахӀоттийна. Иштта бохбаш ду-кх хӀара адам. ХӀара массарна а дӀагойта дезаш ю, билеташ ма эца ала дезаш ду. Ӏехош ду шу. Мотор хӀун бу? Мотор боьха бу. Мотор мазоташ хьала ца елла бо, хьалаелча тӀе ца къовлало бо. И капот хьалаайча бетах кхетар ю бо. ТӀаккха иштта хӀуманаш лелош ду-кх и адамаш, иза гӀала юкъа дӀа а хӀиттина. Дес. ХӀа. Я хӀара исправить дийр ду хьуна цара, я хӀара тӀекхочу ешчиг дӀакхочур ю хьуна. Кхин цара билеташ дохкарна со ца кхоьру хьуна цигахь.